hteli smo da vas odsviramo neku našu pesmu, međutim, kad smo dolazili, pošto često slušamo Naksi radio, i stvarno potrebimo sve sa Naksi radija, ta neke pesme koje smo sad čuli asocirali su nas na neko vreme, kad smo bili malo mlađi. Sam rekao njemu, podsjetilo me na one stare, pošto sad svi imamo mobilne, pa tu neke alarmi, nešto zvrckaju, snuz i ostalo, a tada su bili one velike satovi koji su imali u stvari radio stanicu u sebi i onda te budilo tako nešto što te probudi neka pesma. Odsvirati pesme koje su nas budile. Koje su nas budile. Koje su nas budile, ali ono što je dobro, što u tom trenutku kad su nas budile smo imali 3-4 godine i mogli smo da nastavimo da spavamo. Nismo morali da idemo na posao i tako dalje. Pa ne vučemo traume iz tog perioda svog života. Živamo. U svakom slučaju, još jednom da pozdravim samo sve sa radio Naksija, jer smemo, a? Apsolutno, i to su naši divni saradnici. Maju, koja je tvoja velika prijateljica, i za specijalno za njih i za sve gledalce, jedan mali miksić od nas. Noći su ovde tako ledene, oči crvene od šave, glava ko kocka leda putuje, ti znaš, dobro znaš, volim te. Hiljade milja od tebe sam, dijele nas granice ratovi, a ja ne mogu da zaboravim. Uzalud, uzalud, volim te. Samo sklopi okice i zovi mi ime, jedan će luđak letjeti kroz planine, samo sklopi okice i zovi mi ime, jedan će luđak letjeti kroz planine do tebe. Ovo je bilo za Ivanovu suprugu. Sad Milan bira. Zatvori oči i pomisli na me, vrati film u prošle dane, tiho u sebi šapni mi ime. Zatvori oči kao nekada davno, kad nam je bilo sve na mora rano, nek tvoja njeda budu mi jedra. Hajde noćas mi dođi, svega mi donesi, noćas nešto lijepo treba da se desi. Hajde noćas mi dođi, bit će vina i pjesme, ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne smem. Već kad kreće pozitivno, kad smo se razbudili. Kao svitac na cigari, kao žica na gitari, a što? Noća zvezde padalice, boluju one sanjice, a što? Zato što naviguje i mjesec od harpije, sve je kao i prije, a opet drugačije. Ne sanjam te više rano, a te sanjam opet često, a što? Sanjam lete kao ptice, tvoje noge plesalice, a što? Jer je u mom prozoru šuškala do uzoru jedna grana zelena i na grani maslina sto zelena. To me podsjeća
voljela, onda kad sam bio vojnik, kako si me voljela. Moja maslina su zelena, to me podsjeća, onda kad sam bio vojnik, kako si me voljela. Usamljeni, ali vredni aplauz.